Mitiliday cingra. 好，o ising cingra. O ising cingra. Ising 是什么？一生一姓。是啊，现在这个读辩我们看完了，我们现在把我们政大的教材从第一阶段的第一个到第三阶段的第10个，全部我们来念一下哈。这个比较麻烦一点啊，等一下啊。这样可以吗？摄影师可以吗？这个比较麻烦一点哈。嘿，来，这个政大教材啊，我们来复习第一阶段的第一课。Sakacecay a liyah. Nga'ay ho. Nga'ay ho singsi. Mamaan aca kiso hani. 好。Sakatosa a liyah. O mitiliday kako. O mitiliday ho kiso. Hai. O mitiliday ho kako. O mitiliday cingra haw. Caayay. O singsi cingra. 好，翻开。Sakatolo a liyah. Katomireng. Katomireng. Mita'ong. Kamaro'. Sakasepat a liyah. Cima kiso? Cima kiso? Ci Sawmah kako. Ci Mayaw ko ngangan ako. 哦，我要问大家，cima kiso？Cima ki 啊？哦，cima ngangan iso？哦，cima ko ngangan iso？哎呀，cima ko ngangan iso？哎，大家都知道自己的名字，好，好，来，再上第五课喽，哈，很快。来，sakalima a liyah. O fafahiyan kami. O fa'inayan. O fafahiyan. O fa'inayan kamo. O fafahiyan kami. 好，sakaenem a liyah. O waco no mako. Ira ko waco ako. 啊，这个声音你不太对了。Ira ko waco ako. O kohetingay. O kohecalay. Maolah kako. 哦，这边有点要跳过去，一定说 maolah kako，我很喜欢。哎，原住民的声音啊，原住民讲话都是这样哈。哎，maolah kako，我很喜欢。有时候厉害的我，哎，你像说我很厉害，厉害的我，哎，就这样子啊。好，再来，我们上第七课了。来，sakapito a riyar. Itiniay ko singsi ako. I cowa ko singsi iso? I laloma'. I papotal. I kawali. I ka'etip. I katimol. I ka'amis. Sakafalo a riyar. O maan konian? O maan konian? O palal koni. 也可以说 o cokoy koni. O 'anengal koni. Kareteng ko palal. Kareteng ko cokoy. Kahemaw ko hakenan. 好，再上第九课。Sakasiwa a riyar. O ina ako. O ina ako. Malalok matayal. Malalok a. Maroray midemak. 不对，不对，不对啊，对。什么？Maroray midipot to wawa。好，再来哈，这个可能我要剪掉，剪断这一句话哈。好，再继续下去哈。Maroray midipot to wawa, penen. 好，sakamo^tep a riyar. O kahengangay a 'impic. Lima ko 'impic ako. Tosa ko kahengangay. Tolo ko kandaway. 好，第一阶段的这个课程已经上完，现在我们上到政大的教材第二阶段的第一课。Sakacecay a riyar. O paro no loma' ako. Lalima ko paro no loma' ako. O ama. O mama。但是很多人讲说，o mama 就是我们的 o ama，o ama，o ama 啊，因为长滨那一带的说妈妈，o mama 就是爸爸。啊，我们台东这边从成功、东河、延平，台东市里面都是 o ama。好，o ina。O fafahiyan a safa ato kaka。来，fafahiyan a safa ato kaka。Mitiliday kako i 国小 a mitilid. Penen. Mitilid kako i 国小 a mitiliday. 再来，mitilid i 幼稚园。Penen. Ko fafahiyan a safa ako. Sakatosa a riyar. Maranam. Maranam. 哦，吃饭的时候早餐就是 maranam。Marahok，中餐。Marafi，甚至有人讲说，宵夜就是 malasong，那个是人家又一半是开玩笑的哈。啊，不过宵夜，当然 maranam、marahok、marafi，马拉松。 哎， 这差一点点啊。好，来，这边所写的 sakatosa a liyas 就是 maranam。 Maratal ina。 有时候，跟妈妈或者是跟自己的朋友早安，很少讲嘛吼。有人讲说，什么？Papacem啊，这边写说早安就是 maratal， 预备念，maratal 啊，maratal ina。Maratal kiso Kacaw. Ati maranam to. Aka ho. Mili'iw ho kako to wadis. Mili'iw 就是 mi'ora'oro kako 啊，跟 mili'iw 都一样。好，kalali'op. Hai ina. 好，再看第三课。Sakatolo a liyas. Mo^tep to ko mihecaan ako. Pina to ko mihecaan iso? Mo^tep to ko mihecaan ako. Papina kamo a malakaka? Malakaka 跟 malikaka 都一样，因为这个地方的说法，malakaka 跟 malikaka， 好，它就说明了 tatosa ko kaka ako， 来。To fa'inayan. 100 ato fafahiyan. Ako to fafahiyan. Pina to ko mihecaan no safa iso? Enem ko mihecaan no safa ako. Sakasepat a liyas. Icowa ko loma' iso? Icowa ko loma' iso? I satimolan no fanaw ko loma' ako. 哦，i satimolan 就是南边。来，他又在问，i ngata no pitilidan ko loma' iso haw? 预备，念。I ngata no pitilidan ko loma' iso haw? 这边有一个问号，有问号的地方，我们 'Amis 的就稍微轻一点哈。好，应该阿美族讲话都是最后的声音都是 zo、kiso、 mako、 nahi、 cako， 都是第四声，对不对？但是有一个问号的时候，好，好，他回答，hai。I ngata no pitilidan ko loma' ako. Rakat sa kako a tayra pitilidan to romi'ami'ad. 哦，好，这个老师都不解释了哈。那回去你们应该好好的把政大的教材就这样重复重复的念哈。 那当然下面也有中文翻译哈。Sakalima a liyas. Nani cowaay kiso? Malang. Nani cowaay kiso? Nani Posongay kako. O tatalacowa kiso ano dafak. O tatalakakacawan kako ano dafak. Ano dafak, ho. Na'on han to ko rakat. Na'on 就是要小心。Na'on han to ko rakat. 好, saka enem a liyad. O lotok ato 'alo. Fangcal ko romi'ad anini. Talalotok ci mama a mi'adop. Mifaca ci ina to riko' i 'alo. Misalama kako aci kaka ako i loma'. 好, misalama, 来。Kako, aci, kaka, ako, i loma'. 好，再来，第七课啊。Sakapito a liyad. Masadak to ko cidal. Masadak to ko cidal. Matayal to ci mama aci ina. Masadak to ko folad. Minokay to ci mama aci ina. Minengneng kita to fo'is. Sakafalo. O. Maolah to, maolah to. Maolah to. Ci ina, cilinay kiso. Cilinay kiso. Icowaay ko linay no miso? Onian ko linay no mako. 再来上第九课。 Sakasiwa a liyad. Kohecalay a kadit. Kadit 就是天上的云，我们说 to'em, kohecalay a to'em. 这边写说 kohecalay a kadit. O maan ko cengel no kadit i kakarayan? 大声一点哦，啊。Kohecalay ko cengel, 来。Kohecalay ko cengel no kadit i kakarayan. No kadit kakarayan. Fangcal ma'araw, penen. Fangcal ko tireng ni Idek haw? Tireng ni Idek. 也可以说 talakal ni Idek. Hay. Tadafangcal a ma'araw ko tireng ni Idek. Sakamo^tep a liyad. I pala. Ira ko hana i pala. Ira ko tarod i pala. Seriw sa ko fali. Salipahak saan cangra. Matiya o mita'ongay ko hana. Matiya o mita'ongay ko hana. Matiya o mipapakay to kamay ko talod. 念, matiya o mipakpakay to kamay ko talod. 来, matiya o mipakpakay to ko talod. 好，第三阶段的第一课。 政大的教材有第一阶段到第三阶段，这是最后一个阶段了，第三阶段。好，saka cecay a liyad. O widang ako. 'Aloman ko widang ako. Takaraw ci Namoh. Po'ener ci Mayaw. 再来哈，takaraw ci Namoh. Po'ener ci Mayaw. Mararok ci Panay. Matoka ci Dongi. Marakapot kami to romi'ami'ad a mitilid ato misalama. 好，再来，sakatosa a liyad. Pasowal ko singsi i tamiyanan. Pasowal ko singsi i tamiyanan. Kangodoen ko mato'asay. Kasasiolah. Kadadama ato widang. Aka ka'apac a tayra pitilidan. Aka pila'om to payso. Aka pila'om to payso. 不要浪费哈，pila'om。来，再来第三课。Sakatolo a liyad. Pahanhan to a mitilid. Pahanhan to a mitilid. Masadak kako a talapapotal. Papotal. Ira ko facidol i papotal no pitilidan. Ira ko cicak. 不对。Ira ko cecay a cirot i fafaed no facidol to no radiw sa kora cirot. O, ira ko cecay a cirot i fafaed no facidol, to no radiw sa kora cirot, 就这样的重复哈。然后 sakasepat a liyad. Malalisan kako. Malatal faki. Talacowa kiso Panay. O kakereden ni ina kako a paising. Mamaan kiso? Malalisan kako. 好，第五课。 Sakalima a liyad. Miyatayat. Miyatayat. O maan ko kaolahan iso a miyatayat? O miyakiway ko kaolahan ako. Naw? O sakanga'ay no tatirengan. Sakaenem a liyad. O laliw ato kero. Mafana' kiso a romadiw haw? Hay. Mafana' kako. Romadiw to fangcalay. Tengilen a radiw. Mafana' kako a makero haw? 好，错了啊。Mafana' kiso a makero haw? Hay. Fangcal ko kero ako. Ano matira, tatata, masakero kita. 好，sakapito a liyad. Pinaay ko toki ano